Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size GIMP programında bir içecek dizaynını nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Kullandığım fotoğrafların ve fırçanın linklerini videonun altına koydum. Önce zeminin renk geçişini ayarlıyorum. Daha sonra da kullanacağım içecek fotoğrafını aktarıyorum. Limon fotoğrafını da aktardıktan sonra üzerinde renk değişiklikleri yapıyorum. Soldurma yakma düğmesinin yakma bölümü seçili olarak biraz limonun rengini alttaki fotoğrafla birlikte uydurmak için biraz üzerinde işlem yapıyorum. Su damlalarının bulunduğu fotoğrafı aktardım. Bu fotoğrafı da yine İstediğim ölçüde şöyle küçülteceğim. Bardağın şekline uygun hale getirip bu fotoğrafı da böyle bırakıyorum. Su damlalarına yakma efekti verip daha sonra da biraz renginde koyulaştırma, açıklaştırma yapıyorum. Kullanmayacağım alanları şöyle silgiyle silip temizliyorum. Saydam bir katman açtım. Bardağın bulunduğu katmanda alfadan seçme deyip saydam katmana geçiyorum tekrar. Fırçayla bardağın şu beyaz görünen yerine birazcık renk veriyorum. Matlığını açarak rengi koyu olmasın istiyorum ve bir de ona kaplama efekti veriyorum. Su damlaları fırçalarını seçip zemine şöyle beyaz su kabarcıkları gibi, baloncukları gibi görünüm veriyorum. Bir de ona şöyle kaplama efekti veriyorum ki zeminin rengiyle uyum sağlasın. Yine ayrı bir katman açtım. Ve isimlerini değiştiriyorum bu katmanların. Bunda da su sıçramaları vereceğim. Şöyle sıçramış gibi görünsün. Birden fazla şekilde aynı objeyi ya da benzer objeleri kullanacaksanız bunları bir katman klasörüne atmak daha mantıklı oluyor. Ben de burada limon dilimlerini bir katman klasörüne attım. Böylece onların kontrolünü ve ayrımını daha iyi yapabiliyorum. Bu görünüme bir de çay yaprakları ekleyeceğim biraz. Farklı alanlara gene limon dilimlerinde yaptığım gibi farklı şekillerde onları yerleştireceğim. Soldurma yakma düğmesi fotoğraflarınızdaki objeleri böyle rengini hafif değiştirmek gibi işlemlerde çok işe yarıyor. Metnimi de ekleyerek bu dizaynı tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.